Evba ma ru sẹ ne ẹsẹ ghi si. Uwẹ ne ọ zẹ ikpa o, u gha kpọnfọ na, ẹghẹ gha sẹ wẹ evba ma ru sẹ ne ọ na ghi khin ko. Wẹ ne ọ rhia ẹvbo, wa rhia ba ẹvbo khian, ẹghẹ gha sẹ wẹ iwinna esu na ko. Iyalekhue o, Iyalekhue, rhie obọ ye emwi na ghi rre o, Iyalekhue o. Iwẹ tama guan o, wa ma ru sẹ ne ẹsẹ ghi si okhe. U ghi yerre ne ọ mu ovbi ẹre rhia, ne ọ gberra vbe eba vbe emwi ẹko. Osa ne erha ghẹ mwẹ ne ẹghẹ nọ yọ, ọ gha nọ yọ, ghe te akpẹ kẹkan ẹtẹ ne ẹre ru ko. Wa gha tie ẹre ikpia, ẹghẹlẹ gha ye owa o, a gha bu ẹre ude gbẹre o, ne ọ ma rẹ ghi yọn. Iyalekhue ye obọ sẹ ọnuẹn o, rhunmwuda ẹre ọ mwẹ. Amalawa, Amalawa rre evba. Baba, ẹdẹ o. Lare o. Ghẹ mẹ baba, boghan. Boghan baba. Iyọn o. Lahọ, khama ivbi nọ rre evba gu mwẹ. Ọni wẹ wa ti mẹ ba. I wa vbe wẹ mẹ do yoko wa do wa vbe te ni wa vbe do wa mu evba guẹ. Wẹ a la wa na mu nene evba gua. A tu khuọnmwi. Amalawa, uwẹ wo eria? Amalawa, a wẹ kuẹ nọ yi. Ẹ, gu mẹ kuẹ. A wẹ kuẹ nọ yi, ẹ ra kpẹ guguan vberriọ. Ni ta vbe ọhọn, wẹ rẹ emwa na sẹ vbe ọtẹn bọ mẹ. Wa dọ wẹ yi, ẹ gu mẹ, ẹ mi ni tama wẹ yi. Ọni mama la wa, erriọ kha mama. Ẹ ti mẹ khuọnmwi a? Erriọ nọ. E mama. Ẹ, ni mẹ ta vbe ọwa họn. Ẹhẹn, wẹ ye kede yi. A khian da zẹ, obọ gọba nọ bata, mu gun wẹ ye ẹko. Duwẹ ne u gia sunu ẹ. Erriọ kha. Ni mẹ ta wẹ họn. La wo wọ. Ọ wa sẹ vbe, wa dọe, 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 uyinmwẹ wẹ dan wẹ guẹ, ọ wa vbe rhie. Iya, wẹ nọ nu ya bọ. Ayamọyi, esi a wẹ bọla wa kha mẹ titi mẹ khuọnmwi a. Ya ma la wa, ọmọ, ẹ ma ya yi mọ biọ ẹ. Ẹ yi mọ biọ, wa gualọ erha. Iya. Wa gualọ erha ma la wa. Mẹ, ọmọ ni mẹ biẹ tie ni gie ẹmwẹ wẹ, ọ wẹ hẹn, levba sẹ ọre ovbi mẹ. La wo wo. Ayo, o wẹ khian yọ ni tama imẹ nian wẹ, ẹ, o wẹ nẹ kọmọ na. A wa gua. Ẹ ni ma. Ya gualọ erha ẹre. Wa ya gualọ erha o. Ama. Wa ya gualọ erha ẹre. Ẹ mọ biọ ẹre. Ya gualọ erha ẹre. I, ye mwẹ. Ọmọ ni keke mẹ bi. Ẹ hu. Awa. Wa ya ya mọ biọ ẹre. Awa. Wa vbe yu ẹ, emẹ gu wa. Sama buan o, wa ma u se ne se ni si o. Oghọghọ! Oghọghọ! Oghọghọ, ẹrọ wẹ na! I rre dian ikpolo. Wẹ ma vbe te wẹ sin, a tu yẹn ọ. I ma rẹn gha kpolo. La wowo ya rhie evbare mwẹ gu mwẹ. Evbare rrọọ. Te ne uwẹ ru sin ne u ma na le evbare ne uwẹ a de sin? I gha rhie ẹse kẹsẹ rre na suẹn kpolo. Mẹ vbe uwẹ a le evbare nẹ. Ah? Te I le evbare nẹ sin? Te I le evbare nẹ sin? Ọzua. Malawa, miẹn ẹmwẹ khin. Ovbi awẹ. U nọ mwẹ ovbi awẹ. Wa rhie ọkhọkhọ ọkhọ ju ọmọ ni. Ghọghọ, vbọ sunu? Ọ wẹ ne I rhie evbare ni na khama evbare rrọọ na mu bi ọmwa. Ọ wa fo. Wa zua vbe gẹgẹ la owa. Na wẹ ye. Hey, I tama wẹ. Uyinmwẹ dan ne u guẹ, wa ya dia. E madam, mama nọ mwẹ uyinmwẹ. Wa ye uyinmwẹ wẹ ne I ya dia, wan wẹ, ọ to mwẹ. Wẹ si. Wẹ emwi ne ọ da mwẹ vbọ? Eh? Okpia ne ọ khian rhie wẹ ye owa, ọ wan rẹn to mwẹ rhunmwuda I sẹ uyinmwẹ ọkpa kherhe. Ẹguẹ wẹ, mẹ vbe na mu uyinmwẹ. Wa zua. A khian na gbinna kpa wẹ. A khian. A miẹn ne ọ rhie uwẹ ye owa. A miẹn ne ọ rhie wẹ yọ, ne ọ gu uyinmwẹ sẹ. Uwa ya zua. I la wa ni mu ayọn rẹ na. Ayo, ogiovẹn na. Iya. Vbe wan ayọn ba na. Gu mwẹ rhie nuẹn. Ayo. Khuẹkhuẹ ne a gba. De emwi ọ vbe rrọọ, u rhie rre. Ovbi Osa wẹ. De nọ hin vbọ? Iya. Dọvbe. A ma la owa. Vbene wa miẹn na, uyinmwẹ gẹnẹ ẹguẹ, emwa ni miẹn ọmwa. Ẹmwata. Wa wẹ ọghe nọ. Mẹ ma yayi. U ma yayi. I ma yayi. Ba tie ẹre nọ, ẹmwẹ ra ne ọ tama. Wẹ vbo? Wẹ vbo wẹ? A ma la owa lare. Lare gha tie ruẹ. Iye egbe ma gba khin. Wẹ tuẹ ni wan. Wa khae. Ọ ma, erha vbo? Ọni wẹ te imẹ ba, ghẹ vbe iru mwẹ. Wa de va wa. I ma tama ruẹ. U ka gele ta. Vbene wa miẹn na, ẹmwẹ uyinmwẹ hiehie. Ọ kẹkẹ. Ọ gbe owo. Bẹghe. Vbọ na khian yọ na dia? Danmwẹ nuẹn. Okpia khian vbe rhie ọna vbe ye owa nian. A wa mu ẹwe la wa rhie ọmwẹ ma ma sọnnọ na. Eni ma ghi a danmwẹ egbe wẹ, emẹ gha biẹ. Emwi wọn biẹ. Emwi wọn biẹ. Nene ọ wa vbe ye na, eni ovbi ẹre khian wa vbe a ye. Erha kpa. Wẹ do mu egbe izu ariko, ghẹ na ikpa rẹ kota. Emwi nọ, emwi ne I miẹn evba o, iyọ na wa. Iyọ na wa o. I miẹn agbọn wa nẹ o. I ma rere agbọn gbọmwa sẹ o. Ikhọriọ mwẹ ni gha rre. Emwi nọ, emwi ne I miẹn evba agbọn o, iyọ na wa. Iyọ na wa do. I ma rere agbọn gbọmwa sẹ. Ikhọriọ mwẹ ni gha rre. Emwi nọ, emwi ne I miẹn evba agbọn o, iyọ na wa. Iyọ na wa do. I miẹn agbọn wa nẹ o. I ma rere agbọn gbọmwa sẹ o. Ikhọriọ mwẹ ni gha rre. A mobọ ru okpia ni na. Ọ ye vbe orhu yẹn nu vbe ẹvbo na. Ukpẹ ne ọ sotọ gọ, oghe nọ, ovbi ogha ma nọ, ọmọ ọkpa nọ ne erha ẹe. Iya, uvbi aya ẹre na. Nọ rẹn, rẹn ne ọ miẹn nian, miẹn nian. Wa rhovbiẹ mwẹ a? Ya rhovbiẹ vbe a miẹn. Ẹ da vbe gbe ẹre. La ni sẹ. Erere uduẹ ne uwẹ ye na, ọ de gbe uwẹ. La ni sẹ. Ẹ fi obọ yọ mwa o. A khian vbe odọ. Ọnise, ọnise. Ya tobọ mwẹ ya gualọ otọ ẹre. Ma o. A mu ẹn ke. Oko, oko, oko. Kevbe ne ọ ma. Ọghe na ya mwẹ khian o. A o wẹ ighe. Ọmọ ni a ma biẹ ọe. A ma biẹ ọe. Hey. A miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ladian vbe unu ẹre. Wa la wo wo. Ẹre wa yan, irẹn ke irẹn emwi ne ọ sẹtin wa la wo. Ọ wẹ, wa la wo, wa la wo. Wa la wo, rhunmwuda wa ya le ekhue. Uyinmwẹ dede ghi ma mwẹ ẹvbo na, ye, ye. Erriọ wa ta ẹmwẹ rre, ta ẹmwẹ rre. Ha? Edian o, a ma la wa, edian o, a ma la wa. Egbe wo vbe nene wa la wo wo. Ni ewu imẹ vbe iye ẹvbo wa mwa. Ọrẹrẹ. Anian. Ẹhẹn, ọ khian ye ladian nian o. Ọtẹn mwẹ. Wa la, wa la o. Ẹdo wẹ, a khu ọmọ dan ne kpẹn gbe, wa la wo wo. Vbe ọ rhirhi a ye, ovbi ima ẹre ye nọ. Rhunmwuda Ẹdo ya kpita wẹ a gha ye obọ erha ọmwa ya fi ọmwa emwi, fi ọmọ emwi. A vbe ye obọ iye ọmwa ya si ẹe vbe la owa. Erriọ Ẹdo kha re. Ne a ghẹ do miẹn wẹ ẹdẹ a rhie ota khian ye ukpa gualọ. Sokpan u bu ẹre ude. Ọ ma ghẹ, wẹ sẹ, ọni wa rre ba. Wa la, wa la. Ọni wa rre ba vbe iye mwẹ. Ọ ta ni rhie ẹvbo rre, baba. Sọ ghẹ vbe ọrọre, ma rẹ dọ vbe a rhie ẹvbo rre. Ya khian du ẹ, Amalawa na. Rọ, vbọ khin ne u na wa die emwa do tae? Gha ghe zo, ne u ma na ye vbe evba sẹ ọna. Ẹ o wẹ nọ, u ma la owa. Vbọ ghi vbe ru? Ta le erhunmwu ne a ye ẹgọnmwa, ẹgọnmwa ya biẹ ọmọ dan. Emwa i miẹn emwi mẹ vbe obọ ẹre, ọ si a mu iran ya gha, ọ si a mu iran rhovbiẹ. Ẹ i mọ biẹ ọre yeye. La ghọghọ, uwẹ. Ayanmọ, iwẹ i mọ biẹ ọre. Ma la owa, la rre evba. Wa kẹdẹ vbe asọn na. I ya miẹn ọse mwẹ. Ọse wẹ vbe asọn na. Iya. Te uwa rẹn wẹ ne I vbe khian ovbi owa ni ghẹ vbe ladian vbe owa. I wẹ ya miẹn ọse mwẹ, wẹ ẹre na ne vbe nọkpa nọ. Ẹ ẹ. Lare, u gha ho ne agbọn mwẹ vbe de gba ma uwa vbe ota na. Uwa rhẹ emwi, uwa werriegbe a rrie kede. I mwẹ ke. Ẹ i wa khian vbiẹ. I mwẹ ke vbiẹ. Sẹ owẹ. Iya. Ọna mẹ kha, wẹ ye ike. Mẹ kha wẹ wẹ gha wẹ kene odoghe ma, wa ye ike. Ọna rhie ma wẹ, uyinmwẹ dan wẹ gue yẹn vbe gue. U miẹn ọra, ghẹ, wa rhie emwi ne uwa kene kede nẹ. I mwẹ ke rrie. La. Ghẹ, wa werriegbe a rrie kene kede, emwa gua o. I mwẹ ke rrie. Agua, emwa gua. Ọkpẹ na la ghọghọ. Mọ na wa, mẹ, emwi wa wẹ. Wa, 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 na fi ẹ. Ẹ ya, emwa gua. Awo. La ghọghọ okpia na. Ani. Iyo sa gba ọlọkun ivbi. Agba wọn gba. So ivbi ẹmẹ o. Iwẹ, emwa gua. Emwa gua yeye. Ẹmwata. Wa ghẹ. Ọma, uwa miẹn uwa mu. Mẹ mu ẹfe nẹ, wa rhẹ emwi ne uwa kpa. Ẹ la o. Ẹ la wa, ne do wu yọ wa. Ne a miẹn bọbọ khian ya gboa. Wa miẹn. Wẹ, wa de vbe wa. Vbene na miẹn wẹ, owu khian, tu khian ya mwẹ ma ni, iya ma khian, ya ma khian, ne ukpọn sẹ. Ma la wa, ma la wa. Wa miẹn. Erriọ nọ, ọkpẹ na do ka vbe wẹ ke ban kpa. A ghe de ne ọ ma sẹ uwa egbe o. Ye. Ẹhẹn, Aje, ye. Ẹdẹ ne I ye ugbo keke ni, okpia ọkpa rre, ọ wẹ irẹn yan otọ ne ima na mu ugbo ni. Ọ wẹ irẹn mọ ni i degbe de miẹn ima rhọkpa vba ni yeye. Ọ wẹ rhunmwuda iran miẹn ima vba ni, emwi ke ima rre miẹn vbọ, ima ziẹn egbe ẹre. Ẹ na wẹ a sẹ wẹ a khama wẹ, mẹ ma i vbe jere ke do a dee. Ugbo nọ ni ugbo ma. Nene okpia wẹ ma rẹn. I ma wa rẹn vberriọ ni, sokpan ya miẹn ya jẹ o. Ẹmwata. Ọni ugbo ima. Sa ugbo ni, ọni ọkpa wa ugbo ne erha wa mwẹ. Vbe erha wu nẹ, ugbo ni ima ghi vbe ya, ọ vbe sẹ ne ima vbe ya rri evbare. Ọ zẹ ima miẹn evbare. Arọkpa wa ladian do kha wẹ irẹn yan ugbo ni. Iran sa vbe, iran vbe dẹ a. Iran vbe dẹ a, iran ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ye ọni sẹ. Iran vbe si, iran vbe dẹ a. Isẹ. Ọdọ te vbe wu nẹ ne iran ma ye vbe gie egbe ọkhọ mwẹ, iran gba ẹdin nẹ ivbi. Te iran khian zọ vbe okhuo. I, awa, awa gua, afan nọ fo nọ khin wẹ u ma rẹn. De te u rẹn, ọgbẹn na wẹ ya bu a rrie owa, ne I khama ẹn wẹ ne ẹ zẹ mwẹ okhuo, ne ẹ zẹ mwẹ okhuo, ne ẹ zẹ mwẹ ne ẹmwẹ ọdọ. Iye mwẹ. Ọ ma yọ. Ẹ vbe ya, iye mwẹ, a do na na. Inu gha fo, gha ni wa rere ye ta fo. Iye Osanobua mwẹ. Eri ya je ya. Wẹ vbọ, ah. Wẹ ọ yan otọ. Otọ. Otọ ni ma wa ya mu gbe tẹlẹtẹlẹ gha dee. Iye mwẹ. Otọ. Iye. Ugbo. Ẹ gha mẹ rre owa. Osa ne erha mwẹ o, uwẹ gie mwẹ agbọn o. Ọkhana, ẹgiẹgiẹ, yọ biẹ ye otọ. Wẹ a nu kudo biẹ ẹguẹ baba na, yọ biẹ ye otọ. La rhọ okhuo na, ne ẹre ya emwi wẹ emwi. Ne u de eva wa rere gbẹbẹ iwẹ ne u gua rre agbọn. Wẹ mẹ ghi mọ yan otọ na. Ẹmẹ, uhunmwu viẹ gbe okhuo na. Lare, ne u de eva wa. Mẹ ma gha mọ sẹ otọ na. Lare, okhuo na, ne ẹre ya emwi wẹ emwi. Wẹ mẹ ghi mọ yan otọ na. Ne nu si kpakpo na si ọdigiẹn. Na miẹn wẹ ne uwẹ si na si ọdigiẹn. Ugbẹn ma ugbẹn mọ yan, ma khama igbo, ku ma rre mọ yan agbo na. Okhuo na, ke mẹ ya sẹ odọ ni hia te mọ yan. Iran ma tama wẹ ya. Anu yi nẹrẹ, nẹrẹ ya emwi wẹ emwi. Iran ma tama wẹ ya. Ilare, ọ ya khian emwi na ma eba. Ila ọra mwẹ. Ẹ i mẹ, wọn viẹ gbe. U ma ra. Wẹ kpẹ ra. Ghe na o se mo ra. A tu de va gua. Ẹni mẹ tọ ma la wẹ họ. Otọ na, ọ gha dafẹn nọ fi ya, ẹ nọ. Ọ te kpa rria wa, ọ sẹ otọ na ni ma ya rrie evbare. Lahọ ra mwẹ, lahọ. Lahọ ra mwẹ. Ẹ i mẹ mwẹ, uhunmwu viọ gbe. Iye Osa bọlọkun rinmwian wẹ. Gie egbe ọkhi ma vbe ọmọ o. Sẹ mwẹ a o. Sẹ mwẹ a sẹ ma mu a, gie egbe ọkhi ma. Vbene u na diguẹ ne erha vbe iyuẹ na nian, ọ wa ma zẹ. U gha ho nian, ne u ya vba owa vbe ẹrinmwi, ya winna. Otọ na ma na guẹ sẹ, I ya khian na ma re. Lare, ọvbokhan na, u ho ne iyuẹ gu iyuẹ wa. U ho ne u gu do di gbe iyuẹ baba na. A deghẹ u ma ho nian, u ni iyuẹ kpa. Lare, deghẹ u ma ru ya vbe adafọn vbe idiẹn giẹgiẹgiẹgiẹ. Rhie ọpian ne u rhie owẹ wa kpa baba na. I wẹ mẹ rẹn mẹ ra? Wẹ mẹ rẹn mẹ okhuo na? A, mẹ a fian gbighidi ne ọ bo. I ra mu ifọnmwa, I vbe mu ghẹghẹ. Wẹ ma ka ẹmwẹ ẹvbo na. A, u ho ne I ya khian emwi na ma ya okhuo na. Ẹre ọ gbe ba emwi wẹ. Vbe u na wo sẹ ugbo na nian? Uwẹ emwi rhọkpa. Uwẹ emwi rhọkpa. Unu uche, unu uche. Uwẹ emwi rhọkpa. Uwẹ emwi rhọkpa wẹ. Sẹ mwẹ, uwẹ emwi rhọkpa. Unu uche. Wẹ, I de tama wẹ. Ọvbokhan te a na emwi ne ọ gberra. Ọ kẹkẹ ne ọ ma gba gha lọ efa. Wa khua zagha. Ẹ na dan. Ọ yan kan ẹvbo na. Wẹ, wẹ. A gha ru mwẹ, a gha ru mwẹ o. Wa na miẹn wẹ ẹghẹ ne erha mwẹ na rre agbọn, otọ ọmwa na ọ na mu ugbo. Okpia na ma ladian ne ọ kha wu iran yan emwa. Ebe erha mwẹ i wu nẹ nẹ, eban i do ladian wu iran yan otọ na. Ẹn, ọnii uwẹ ra khian ya tie ẹre mu. Ọnii uwẹ ra khian ya tie ẹre mu. Ni mwẹ, ke odọ ya sẹ eke ne ọ sẹ emwa. Ọ ghe ra ẹre nọ. Ọ ghe ra ẹre nọ. Mẹ mwẹ otọ ọvbehe. Ọna kpa kẹkan, ẹ ra sia ne ima ke kpa rria wua. Ẹ sia ne ọmwa rhọkpa. Ẹ sia ne ọmwa rhọkpa. Ẹ sia ne ọmwa rhọkpa. A ghe ru mwẹ o. A ghe ru mwẹ o. Emwi ne ọ ghe emwi ne I miẹn vbe agbọn o. Iyọ na wan. Ẹhẹn. Ọvbokhan okpia i nẹ ẹdẹrriọ. A wa ẹre. Ovbi, ọ ye vbe wẹ te uwa wẹ muẹn. Ọghe ọnii, I wa ru ne I wa rẹn Sajọ. A rẹn. Iran wa ẹre, te uwẹ wẹ ma tie ẹre ra? A i gha khian na ya tie ẹre gie. Gie a khian na. Uvbi, ẹdẹ mu gbe nẹ, ẹ i mu egha khuẹ. Ọma, akhuẹ, wa ya tie ẹre gie. Ọma nia, akhuẹ. Ẹdo ghọghọ, Ẹdo ghọghọ, Ẹdo. Kọye. Kọye labo. Emwi mwẹ o, dọghọ. Kọye. Kọye mwẹ wa vbiẹ ẹre. Emwi kha ga ye àwọn vbe owa. Emwi mwẹ. Ilugbo wẹ gberra vbe ma miẹn wẹ. Wẹ te mu edugbo. Iya ye emwi rhọkpa. Ẹ i ga ma gu mwẹ ye ugbo vbe mwẹ. Irẹn ne ọ ghi ya le khue. Ọ wẹ ne I ya dẹgbe fi owẹ la ugbo ni. Ọ wẹ irẹn gha dẹlegbe miẹn owẹ vbe ugbo ni, ọ wẹ I miẹn gie. Ugbo ne ọdafẹn mwẹ wu sẹ ne ima vbe ọmọ, ima mẹ ya rri evbare. Ya le khue wẹ ne I ya fi owẹ la ugbo. Gbe guọ mwẹ o. Iye, uwẹ i uba ẹre na. Ya ghi a uba ẹre. Emwi ọmọ na ni khian ugbera isugbo ẹnẹ. Ne iran ya ye uhunmwu khian vbe ugbo. Ẹ i na ghi sẹ ẹnẹ, rhunmwuda, ima nọ gbe mwẹ khuọ ọmọ. Orinmwẹ ma he rhie okhuo. Iran mwẹ ra, ọ kẹkẹ ne ọ vbe a mwẹ ye. Wa ya talọ mẹ ne ogie. Vbe iye mwẹ nọ. Ọ sẹ kere ne ogie ye nẹ, iye, ẹ wan vberriọ. Uhunmwu ẹnẹ gha na khin. I ma vbe ru vberriọ vbe mwẹ. Kọye. Kọye. Ẹhẹn, je. Emwi tama wẹ nodẹ. Ẹhẹn, ota na wa de. Ota na wa do. Kọye. Ọma mi, ọ mi mẹ. Ọ, u yẹ do. Iye do, ọma kọ vbe khan ko. Iye si ọ wa zẹ na. Ya wa mi ka na fo, ba wa su kpogo. Odẹ ne ogie miẹn. Iyale ku a fa wo fi du. Iyọ na wa, igie emwi na ọghe emwi ne I miẹn vbe agbọn, iyọ na wa, iwẹ emwi na ọghe emwi ne I miẹn vbe agbọn, iyọ na wa, iyọ na wa do, imiẹngbọn wa nẹ, ima rere ya gbọngbọn mwa ne ose. Ighọrriọ mwẹ, iya re. Iwẹ emwi na, emwi ni. Ya yi wẹ emwi rhọkpa. Uhi. Ọ ye ẹse. Oyo. Wa la wa rrie ẹghẹ mẹ. Uwẹ ghe ọ ye ne uwẹ kere ẹvbo na. Egbe ọmọ obọ a dee, a i kere ẹvbo na. Wa gu uwa ye uwa rre vbe ọ sunu. Ẹmwẹ rhọkpa, wẹ wẹ vbene u rre na, ọ te rẹn khin ne I gbe ọbokhian na, sokpan. Ẹgbẹe okhuo, ẹ i re odọ ni ẹ na rre emwa na. Ideban, ọ mwẹ iwan ne u gha su, a ma vbe ẹmwẹ ni. Erha mwẹ, ọ ma mwẹ iwan ni, ọ ke kpa rrie owa. Wa sẹtin suẹn ma mwẹ. Ne I suẹn ma ruẹ? Ovbi, ẹ ne I suẹn ma ruẹ ọkpa, I vbe ho ne I ma ruẹ ẹre, ne uwẹ tobọ uwẹ rẹn ọnrẹn, u vbe do gha suẹn. Ọ ma khian ru. Ẹ khian sẹtin ra ẹre na, da muẹn khẹ ẹdẹ ọvbehe. Ọma. wọ mwẹ, mẹ vbe a ruẹ o. I lele uta, I ye ke guan. Mẹ ẹtẹn mwẹ. Do wa ye eva guan, emi tẹn mwẹ. Ẹ wọ ẹ. Ọkọ mwẹ rre evba nẹ. Erha imọ ya ye. Izegbe nẹ. Izegbe wa mwẹ. Wa mwẹ busy egbe. A ma rre nẹ. Wa mwẹ busy egbe. U vbe miẹn orhu ọkpa nọ vbe ghi sẹ ọmwa vbe ma ye na. Ne ọ vbe ta ẹmwẹ, ne ọ vbe ta ẹmwẹ ne ọ ma vbe rrọọ yeye. Edian a ma la owa. Edian a ma la owa. Ha, ma kpa vbọ o. Mẹ a ye oghian na dia. Mẹ a ye oghian vbe ra. Wa. Ọ gua do, ọ do, ọ do. Ọ ma gua do. Baba o, avbe erha. Ee, ọbokhian. Yo. Boyọ. Ee. Awẹ de Mose. Ewe ra ẹ. Ya ighẹ emwi rhọkpa. Ọ ni ya vbe ya mwẹ rre na rra mwẹ, ne uwa lahọ, ne uwa gu mwẹ rinmwian Iyalekhue, ne ọ gie egbe ọkhin ma vbe ọmọ. Vbọ sunu? Iyalekhue. Uwu zẹ ne ọ gberra na wẹ ne I ya mu mwẹ ya gbe iwinna ye iga mwẹ. I wa gbe mwẹ, wa Iyalekhue wa rre. Ọ wẹ ma, I ma na sẹ otọ gbo ne iran, iran egbe wan ne egbe mwẹ nuan. Ne uwa lahọ, ne uwa gu mwẹ rinmwian Iyalekhue ne ọ gie egbe ọkhin ma vbe ọmọ, ne ẹ ghẹ do gie ima vbe ọmọ rinmwian, ne ẹ ghẹ do gbe mwẹ kuọ muan, rhunmwuda otọ ni a wa mwẹ sia ne ima ya mu ugbo. Ẹ i ye na o, ne uwa lahọ, gu mwẹ rinmwian Iyalekhue ne ọ si ima vbe ọmọ ẹe. Ọ wẹ iran gie ima vbe ọmọ rinmwian, ne uwa lahọ. Ẹre wa sẹ na. Erriọ ọ sẹ ra mwẹ. Ọ ma. Ghẹ lele, kevbe ne ọ rre tama mwẹ, wẹ lele ye. Wẹ a rre ugbo ni, ya winna vbe ugbo ni. Erha mwẹ. Ma. Wẹ sẹ. Mẹ a rhie ẹguae vbe akhuẹ. Do ya miẹn, ya gu Iyalekhue guan, ya miẹn. Erha mwẹ. Ma wa jẹ fi ma ya winna. Erha mwẹ. A wẹ sẹ. Yọmọ. Ma te winna de Iyalekhue. Ma winna de wa. Erha mwẹ. Uhunmwu obọ Iyalekhue. Ẹ vbe gẹgẹ ọmwa vbe egbe. Uhunmwu khu na tu yẹn. A ma rẹn ne ọ sunu nian, a i vbe miẹn nẹ. Akhuẹ mẹ a miẹn vbe akhuẹ. A miẹn vbe akhuẹ. A miẹn. Ya kene te gbe te ya gbọ vbe. Wa tọ kpẹre ọgbọ. Iyalekhue. Iyọ gha ma, ọ rrie owa mwẹ nodẹ na. Ọ do tama ẹmwẹ uwẹ ma mẹ. Ọ khare sẹrriọ wẹẹ, ọ wẹ otọ ne ọ wẹ irẹn wu sẹ ra nian, ne iran ya rri evbare ke irẹn ke ovbi irẹn. Ọ wẹ u khare wẹẹ ne iran sẹ otọ nia. Wẹẹ, iran gha dọlegbe fi owẹ la otọ ni, wẹ te u khian gie iran emwi. Ẹmwata. Erriọ okhuo ni do ya gu mwẹ guan vbe nodẹ na. Ọna ọ ya mwẹ do khama ogie mwa. Wa tọ kpẹre ogie mwa, erriọ irẹn sẹ vbọ. Iyalekhue. Enogie a tọ kpẹre. Osa wẹ khuọnmwi. Iya. Ọ khuọnmwi. A deghẹ khuọnmwi. Ẹmwẹ oya, ẹmwẹ ihi ne ọ ke unu ladian na, ẹ i ta ẹmwẹ. I sa wẹ. Rhunmwuda okhuo ne ọ dẹ ẹgbẹ ne u mu, ọ ye egbe muẹn ra. Ma hia ghe ruẹ. Uwẹ. I gha vbe ba ọhọ rẹ. Ma hia dẹghe ruẹ. Ọni mẹ ne Osa wẹ. Ẹmwata. Eyi ya ma ba ọhọ ghe. Osa wẹ. Iyalekhue, u yerre wẹẹ enọ wan ẹre uwẹ khin vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, uwẹ a ta hiehie. U yẹn. Tama enogie na nian, ne u viọ ẹvbo ba egbe, ne a ya rinmwian Osa wẹ ne ọ sẹ okhuo ne ọ dẹ ẹgbẹ ra. Osanobua. Ọ da bọ okhuo ghi dẹdẹ wu ẹvbo na hiehie. Osa. Sa wẹ ma ghe ruẹ. Sa wẹ. Sẹ okhuo ne ọ dẹ ẹgbẹ ra. Ẹ i mẹ na vbe rre do khama ogie mwa wẹ ne uwẹ sẹ otọ nian ne ọ yan otọ. Ọ ma vberriọ. Ne okhuo na guan kan nian, ẹ i rre emwa na. Ẹ do wẹ a guan ne ọmwa, ẹ i ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. Wẹ wẹ, wa tọ kpẹre. Wa ru, u ya nẹ emwi ogha ma gha dee iko na vbe ẹdẹki ne ọ dee ne iko rrọọ, a ma ghi ma nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Wẹ mẹ rẹn wẹ ọmwa gha ru emwi, aro ghẹ. Enọ wẹ wẹ khin vbe ẹvbo na. I gha re nọ wẹn. Iyalekhue. Iyọghama, ọ rre owa mwẹ nodẹ na. Ọ do tama ẹmwẹ uwẹ ma mẹ. Ọ khare sẹrriọ wẹẹ, ọ wẹ otọ ne ọ wẹ irẹn wu sẹ rae ne iran ya rri evbare ke irẹn ke ovbi irẹn. Ọ wẹ u khare wẹẹ ne iran sẹ otọ nia. Wẹẹ, iran gha dọlegbe fi owẹ la otọ nii, wẹ te u khian gian iran emwi. Ẹmwata. Erriọ okhuo ni do ya gu mwẹ guan vbe nodẹ na. Ọna ọ ya mwẹ do khama ogie mwa. Wa tọ kpẹre ogie mwa, erriọ irẹn sẹ vbọ. Iyalekhue. Enogie a tọ kpẹre. Osa wẹ khuọnmwi. Iya. Ọ khuọnmwi. Adeghẹ khuọnmwi. Ẹmwẹ oya, emwi ihi ne ọ ke unu ladian na, ẹ ta ẹmwẹ. I sa wẹ. Rhunmwuda okhuo ne ọ dẹ ẹgbẹ ne u mu, ọ ye egbe muẹn ra. Ma hia ghe ruẹ. Uwẹ. I gha vbe ba ọhọ rẹ. Ma hia dẹghe ruẹ. Ọni mẹ ne Osawe. Ẹmwata. Eyi ya ya ma ba ọhọ. Osawe. Iyalekhue. U yerre wẹẹ enọ wan ẹ uwẹ khin vbe ẹvbo na. Dọmọ. Tota. Dia ye khian ma. Ah, khian wa ma. Ni wa ya vbe ma vbe dia. Ma wo sa. Dọmọ. Yo gha ma. Wa sia mẹ. Ma khuọnmwi, wẹ, ẹsugbo. Utagbe. Dọmọ, ya yo khian ma. Ah, khian wa ma. Yo gha ma. I ma ghe rhu uyinmwẹ ruẹ ye, I ma ghe u ma sẹrriọ. Baby ye. Wẹ wẹ ọmwa esi, a rherhe rẹn vbe ẹvbo. Vẹgẹ. Owẹ te wa mu mwẹ sa yọ. Ẹghẹ ne I do ya ghe ruẹ, I do ya rẹn ruẹ sa yọ, na do wa da mwẹ. Uyinmwẹ ne ọ wegbe ne I gha yin da ruẹ ni. Kakabọ da mwẹ. Emwi kpataki wa do yan ruẹ, wa ti kue yọ isotọ nian ni. Ẹmwata. Emwi kemwi ne ọ rhirhi a khin wẹ nọ. Emwi ne uwẹ rhirhi wẹ ne imẹ ru ne uwẹ. Mẹ ne Iyọghama. I wa mu egbe ne a wẹ nuẹn, a wẹ nuẹn o. Iran igho mwẹ si okhin emwi da. Iyo. Iwa rẹn. Utagbe. A ma ka rẹn vbene egbe ye, a ma ka rẹn khẹ egbe, ọ ya ka, ọ ma ka do, ọ ma ka do. Dọmọ. Iyọghama. Wa sẹtin aro khan mwẹ. Mẹ wẹ Enogie ọ ka vbe bu ohiẹn ọghe Iyalekhue deba Iyọghama vbe nẹdẹrriọ. Ne ọ ya kan ẹmwẹ otọ. Ẹ o, ogie mwa ma ta o. Te irẹn he bu ẹdẹ, ọ na wẹ ẹdẹ ne ọ de irẹn khian guan yọ. Wa na nọ ta ni ẹre. Wa miẹn ya miẹn ibiẹka ikpia eso hẹ, ne iran si Iyọghama deba ovbi ẹre wa khian vbe otọ. Wa si khian yanghan, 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 yanghan. Ọnii vbe otọ, otọ nian ne Iyọghama vbe Iyalekhue sinmwi yi. Vbe te khin? Otọ ni evba. Iya, Iyalekhue, ekhue mu irẹn. Ekhue ne ọ wa rẹn khin. Okhuo ne ẹmwẹ ọdọ ma. Irẹn ma ghe okha mwẹ khin vbe ẹvbo na. Okhuo ne ẹmwẹ ọdọ ma. Owa, irẹn ma ghe ne ọ wa rẹn khin vbe ẹvbo na. Ibi wọ mwẹ. Ilare o, wẹ rẹn wẹ ọ te wo ghẹ ọdafẹn Iyọghama. Wẹ iran ka mu gu vbe otọ na kha na. Wẹ ne ya gu okhuo ni ya sinmwi ye otọ ni hẹ. Otọ ni ọghe Iyalekhue. Egbe wa wọ mwẹ. Vbe ọ ru irẹn yi? I ma lele wẹ, de ọ kha mwẹ ẹvbo na nọ, sokpan ẹdẹ ne ọ gha fi obọ yọ mwẹ unu, ẹdẹ ne okpia ni gha fi obọ yọ mwẹ unu, ya fian ifian sẹ ugboloko. Ifian sẹ ugboloko. Nene na ma gege ọmwa vbe egbe ni, a gege ọmwa kpa kika ẹguẹ. Sokpan. A gege ọmwa kpa kika. Ẹ vbe gue. Emwi si ẹvbo. Ẹvbo ni ọ kha, ẹvbo ni ọ wan. Ya wa miẹn ọwọwọ wa mu. Ma na wa wa khẹ. U mwẹ mwẹ a, a tu da suẹn mwẹ mwẹ. Wọ mwẹ mwẹ ọdafẹn, wọ mwẹ mwẹ. Ọni mẹ. Wọ mwẹ mwẹ. Sẹmẹ ne u gu mẹ gu okhuo na guan. Wẹ ne ovbi ofẹn na, wẹ imọ han do ya sẹ vbe ẹvbo na. Sẹmẹ gu mẹ gu guan. Wẹ ne tọ ina. Ma ya kpa, wẹ na, ya kpa bọ yọ. Wẹ. U sia ẹe. Iran guọghọ uwa eva. Sẹ! Wa mẹ, iran tama uwa eva. Iyalekhue, I yayi ighẹ u họn ẹzọ ne irogha ma gui. Ẹ a ma gui ẹzọ bun gbe, ẹ a ya ẹre ke ne ẹmwata ye vbe ẹmwẹ. Uhiẹn vbene ọ ya gui ẹe ke egbe rre ra owa ẹre gha dee do sẹ ne a ye na. Ọnii rhie ma wẹẹ irogha ma ẹre ọ yan otọ nii. Emwi ne I ho ne I tama ruẹn Iyalekhue nọ wẹẹ, ke ẹdẹ ne ẹ na ghi kpa, ghẹ ghi fi owẹ la otọ nii. Irogha ma. Ke ẹdẹ ne ẹ na gha ra ifo obọ otọ nii nọ. Eo, Enogie, wa tọ kpẹẹ. Enogie, wa tọ kpẹẹ. Emwi kemwi ne u mwẹ wa ya, ugbo a ya mu o, emwi ne u mwẹ wa ya mu. Wa tọ kpẹẹ. Ọ wẹ ghi nọ. Wẹ sẹ, gie wa tọ kpẹẹ. Wẹ sẹ. Wẹ mọ do. Wẹ kpagbe, a rrie owa, a rrie owa. Wẹ sẹ ra mwẹ. Gie wa tọ kpẹẹ. Isẹ. Wa ya wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wa wẹ sẹ o. Wẹ mọ do. Erha mwẹ. O, wa ya wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Gie wa tọ kpẹẹ. Isẹ. A ta nẹ. A wẹ ne ọ ya mu otọ. Nẹkpa. Vbene ọ ya winna vbe otọ nii, ẹ gha miẹn. Ẹo, deghẹ irogha ma vbe gu imẹ sinmwi otọ ne ọ ma yan, ọnii vbe rhie ma ne ivbi Osa wẹ ya gbe ọghan mwẹ. Iya, a tama ruẹ vberriọ, wẹ gha rre evba. Vbe ọ ghi gbinna ne ọ kan vbe okhan nii, ọ gha ru, ọ gha zẹ ọmwa giẹ, ne iran nẹ emwi biẹka nii. Enogie, a tọ kpẹẹ, igui! Ah! Igui! A ghẹ dede, a ghẹ, I wa tọ ghi mẹ. Wẹ do tota na. Wẹ ne ọ ya mu ugbo, wa ma fa nene. Enogie wa guan ye ghe ọvbokhan na gbe. Wa ya wẹ sẹ. Ọ yan zẹ kpẹ. Ne ọ ta na, a na mu ukpa mu werriẹ ẹghẹ ẹre. Odẹ rẹ ẹmwẹ ne ọ ta na. Wẹ sẹ, vbe ọghọ ni vbọ, a gha guan yọ. Osa wẹ. Wa tọ kpẹẹ, ogie mwa. U gha ru. Wa tọ kpẹẹ. U viọ emọ ni rre vbe ẹdẹ iko ne ọ dee, ne a do guan yọ. Da do wa gha rrie. Ẹmwẹ emọ. Ẹo, ivbi wẹ gele ya gbe ọmwa. Mẹ ọ gele na tie uwa, wa rẹn wẹẹ ẹguae ẹre I ye sin. Sokpan I te kpa. Ogie mwa keghi kha wẹẹ ne I tie ivbi mwẹ rre gha dee vbe ẹdẹ iko ne ọ dee. Avbe nọ. Unu mwẹ ra? Ọ vbe kperre Amalawa vbe oghọghọ. Vbọzẹ, vbe ọ wẹ ọ sunu? U ma rẹn eke ne iran do. Wẹ ma rẹn eke ne iran do ne uwẹ na nẹ mẹ. Ẹ na miẹn wẹẹ Amalawa vbe oghọghọ, ena ke emwa kpa bu ọvbokhan Iyalekhue gha rrie odẹ, iran rrie egbe ya vbe odẹ. Iran i gbe owo iran, ọ de wu. Wẹ ma wẹ kha wẹ ma wa. Na nọ to ghe. Ye Osanobua, ima ọkpa vbọ, I i vbe gberra emwa na, rhunmwuda ọnrẹn ne ọ lele ẹgbẹe na. Ebe ma gu nuẹn yi, gu nuẹn, gu nuẹn, ne gbuẹ vbo, vbe a biẹ ọre yi, ya wu yo. I do gha re, I ta ne gberra emwa. Ugbẹn vbe u kẹta, ugbẹn vbe u kẹta la kpa wẹ, ọ nọ sẹ a dee, u lele ẹgbẹe na, nọ ugbo a do lele ẹgbẹe na. U yẹ. Ọ wẹ ye yo. Iya, I gu ẹgbẹe na. A ma rẹn ne ọ gu ẹgbẹe na. Ọ wa ye sian. U ya egbe. Ijo. Ugbẹn vbe u suẹn nẹ, a ghe ne u ya khuọnmwi Enogie. Ọ wa wẹ yo. U ya egbe. Gberra emwa. Wẹ. Uba, u ye egbe o. Igbere mwẹ khae. Ọtẹn mwẹ, la owa yo. Ẹzọsẹ obọ ne ogie mwẹ. A rẹn eko ne irẹn vbe ko. Ne u miẹn na vbe zẹ ne unu. Ẹrọ tie wẹ yi kua. A ne u ma u khian mudia ta wu. Mẹ ọ gu ẹgbinna, ọ mẹ ne ọ gu ẹgbinna. Ne u na wa jo. Te ọkhọn wẹ ne uwa khian wẹ jo. Eke ne uwa vbe lala mwẹ egbe, ọ wa Ma bẹ agbo rẹ, ọ tue ne kherhe gu ẹ guan, ọ te mwẹ agbọn ma wẹ. Sẹbi ẹ. Wa gu ẹ họn. Wa gualọ odẹ ne uwa ya gu mwẹ guan. Wa mu iko ne uwa. Kunu ẹ. Ne uwa ma. Emwi vbe wẹ vbe agbọn, wa zagha vbe agbọn, emwa gbe ne ọ ma ma. U ye o, u wa ye. Wẹ te mu yan wan khian na. Bẹ wa nẹ. A nọ ne ọ ma yi iko ni emwi ne a ru wa ẹre. De ne ọ ghi ọghe. Ọ wẹ gẹdẹgbẹ wẹ, u miẹn, u miẹn, u miẹn, u bẹ vbe wẹ. Ne I khama wẹ. Wa wa sẹ ẹbo. Rhie ẹwẹn nẹ. Ọ te sẹ ogie mwa gha wẹ ya gualọ. Wẹ ude. A ma sẹ evba nian, ugbẹn ọ gualọ nẹ nian. Ọ gha sẹ diko, ọ gha sẹ dero, a na miẹn wẹ ọ na ye gbin ne ọ ma gba na. I gie ru, rhunmwuda mẹ ọ biẹ mwẹ, I khian ya mu fua. Ọ ma. Eti yobo yobo ya vbe rria. Ọ ma kẹ mwẹ rhọkpa. Ukpọmọ gha kie vbe ofẹn. Uhọ. Ọ ma. Vbene ọ khama wẹ, rhunmwuda uyi wẹ ma gba nẹ wẹ vberriọ. Wẹ sẹ. A biẹ ọmọ da yọ ne mẹ ye ye. Iran. Wa ya ovi. Wa lẹ sunu. Wa ti wa. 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 Ano, mo bi ọmọ ria vberriọ. Ọmọ ghẹ, emwi na vbe sobọ wẹ vbe rria, ne vbe ma ẹrọ. Wẹ ko vbọ lọ ẹ? Ah. Ediaghẹ wẹ ni wẹ, wẹ yu vbe dẹba. Wẹ, ku wẹ ke wẹ. Ya lọ ya, tu ya lọ ya. Ẹ, ko wẹ tọ nẹ. Larọ tẹmwẹ. Vbọ sunu vbe ẹdẹrriọ? Yẹn wẹ mwẹ, yẹn wẹ mwẹ ne ọ na ya talọ khian na, yẹn wẹ mwẹ. Ọ na ya talọ khian. Ọ vẹ nẹ nian. Ya ghe ne uwa khian khian na, ọ wẹ ne ogie wa mu egbe ne uwa khian vbe akhuẹ. La wẹ lọ vbe ẹdẹ. A bu uwa, a bu uwa dẹ ne ọ khẹke, wa rrie. Yẹn wẹ mwẹ, ẹwaẹn ne na rhie ma, rhie ne uwa na, a vbe wẹ. Wa lọ, wa lọ vbe ẹdẹ ne uwa. Enogie atọkpẹ, ẹzọ na vbe ya ne egbe gui na. Ọ ma rẹn ne ọ ya rrie abe, ibiẹka na ọ si amẹ ne ọ si oni vbe ẹmwẹ na. Sokpan Ẹdo wẹẹ, a gha gbe udian, a gbe egbe. A ma vbe gbe udian, a ye vbe gbe egbe. Obọ ne a ya gbe ovbi ọmwa, a vbe ya si ẹkẹ gbe. Ma na ma. Rhunmwuda ọnii, mẹ miẹn vbọ ne I wanrẹn wẹẹ, ne emọ na rinmwian, rinmwian ọvbokhan Iyalekhue, ọ ya bọ, ọ ya obọ wẹ ekhọe, erha mẹ miẹn sẹ vbọ ne I wanrẹn. Wa rinmwian. Wa diguẹ ne wa rinmwian. Ọ wẹ ne wa rinmwian. Wọ ye ghẹ, wa diguẹ rinmwian. Ọ ye rinmwian. Avbe Iyalekhue, lahọ, ẹzọ na, gie fo vbe ẹko ruẹ vberriọ. Iyalekhue, wẹ ẹ i ma khian mobọ rinmwian. Vbe ọ rhirhi gha ye, gie ẹzọ na fo vbe ẹko ruẹ vberriọ. Lahọ. Ọ ma tẹn mwẹ ghẹ ne I ya obọ wẹ ekhọe, lahọ wo wo. Iya! De ne ọ ghi ma ru uwẹ vbe ẹzọ na, imẹ gui a? Oko? I ma mu uwẹ gba gui a? Mẹ ne uwẹ a? Ogua vbe ogie ni. Ọnii mẹ. Wa ẹzọ vbe egbe o. Iya. Wa vbe ore mọ. Awẹ ne iran yan na yan. Wa vbe ore mọ. Uyinmwẹ dan ẹre uwa yin. Ọ khẹke ne uwa rẹn nian wẹẹ, ọvbokhan ne ọ gbe ọdiọn, ẹ i sẹ ọdiọn na ne ọ ta. Erriọ nọ. Wa ghẹ yin egbe uyinmwẹ vberriọ ẹdẹ ọvbehe, wa gha rrie owa. A tọ kpẹ ogie mwa. Ne wa wa wẹ. Ee, ye mwẹ, wẹ mọ do. Avbe ọmọ gie fo vbe ẹko ruẹ vberriọ o. Ẹ, a ma ta ni wẹ. Ẹ, wa vbe si. Ne ogie a tọ kpẹ. A ma ta ni. Ẹ, a wẹ ne iran yan. Ẹ, na yan. Ọ khian dọkpa. Iye Osanobua mwẹ. Wẹ, iye ni kue vbe o. Wa tọ kpẹ ogie mwa ya. Wẹ sẹ. Ogie mwa tọ kpẹ. Ẹsẹ. Omogun a tọ kpẹre. Ẹre gha ma, ọ gha ma, ọ ba ghi lobọ ruẹ wi o. A i viọ erhunmwu ya, a wa. Mẹ ne Afiangbe ne ọ bo, ẹ i re gha ma vbe Osarọ ne ovbi ẹre ya ku. Ẹ na ke miẹn ọmwa ne ọ gbe ọmwa ba ẹmwẹ emwi ya. Eyuya. Mẹ ne Iyalekhue nọ, ne ọ rhie Afiangbe ne ọ bo. I gha mu imu ighẹghẹ, I gha vbe mu ivbe fan. Ẹkpoli ẹkẹ gia mu owa wa. A vbe digiẹn ne uwẹ a, a i mu ọdọ na khin. A gha lẹga ẹgbẹe ẹgbọgban, eke ne iyeke yọ ye. Ọmwa ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ya sa. Iro gha ma, iro gha ma o, iro gha ma o. Osahọn, Osahọn, Osahọn o. Wa i gha de giẹgiẹ, ke uwẹ ke iyuẹ ne ọ ka la otọ na, ọ khian emwi ne a ma re. Ọ sẹ ọvbokhan. Awa, oku iyeke gia khọn, iyovbe gia mu. Ne ọ sua obọ khokho esagiẹn esagiẹn nọ. Fian wan gioi, ọkhuẹnkhuẹn ne ọ rri vbe abughe, fian wan gioi, ọkhuẹnkhuẹn ne ọ rri vbe abughe, fian wan gioi. Mẹ ne Afiangbe ne ọ bo. Ẹdẹ ne uwa fi owẹ la otọ na, ọ ru uwẹ ne Osahọn ka la o, ẹdẹ ọ sẹ ẹrinmwi ya vbe erha. Ẹo, iyuẹ, ọ ghi vbe ka la ọ, ẹdẹ ọ ya vbe aro ẹre ne ọ wẹ yan otọ na. Wa gha kpolo, wa gbe kan mwẹ. Ẹ i re emwi ọvbehe rhunmwuda Osawe ẹre I na gie na tie uwa. Imẹ te vbe wa bẹghe ku gie mwa. Ẹre ọ gha fian ma, ghẹ gie a ọkpa din nuẹn fian ma, ne ọ ma re nọ. Iyare. Iyayi wa ya rẹn eke ne ọvbokhan mwẹ ya kpa, ya vba enikaro. Isekhan mwẹ ghi mwẹ okhuo kẹghẹ ne I ya gha dee. Emwi ne ọ ye vbe ẹvbo. Eban nian, I na do ghẹ wẹ ọ sẹghẹ ne I gha ya rhie okhuo ọvbehe. Wa tọ kpẹre. Wa dia rrie ẹre. Enogie, a i ya ro be ne okhuo ye otọ nia. Kpataki. Eu! Ọ dia la owa na. Ọ dia rrie ẹre. Ẹ vbe ovbi ọmwa vbe, ovbi Osawe ne ọ tota na. Ẹ nọ. Ovbi Osawe. Orhuẹn guẹ. A dia sẹ owa ne ọ ma gie mwa. Isẹ. Ọkpa ne ọ gie mwa, ọ gha tọ kpẹre. Emọ ekpo ni mẹ mwẹ vbe owa, iran bun mwẹ, mẹ nẹ ogie mwa kha vbọ. Amalawa. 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 Osawe, yayi ghẹ emwi rhọkpa. Ẹo, dọmọ wa tọ kpẹre. Ne ọ ma nọ. Ne I ya ghe vbọ wẹ Amalawa ne ogie mwa, mẹ ọ biẹ ọe. I do bẹghe ẹre wẹ ọ ma kẹkẹ gu amwa na hiehie. Iye! Ovbi mwa. Hiehie. Ọ ma kẹkẹ gu amwa. Ovbi o. Ọ ma kẹkẹ wan hiehie. Ọ ma khẹke gua emwa. Odẹ vbo? Mẹ ọ biẹ ọe, ovbi mwẹ nọ. Eni ne imẹ rẹn ni gha ma la owa ni, a ma ya vbe ye ẹre ni. Eni ni ginna ẹn, ọ ginna ẹn. A ma la owa, a ma la owa ya vbe ye ẹre. Eke na he ni ghe ni na ye. Mẹ a te zẹ vbe ogie mwa. I ye mwẹ ọmọ vbe ni bun rrọọ. I gha rhie oghọghọ, ovbi mwẹ na tie oghọghọ ne ọ rrọọ guẹ. Oghọghọ ne imẹ ke na ghọghọ vbe ẹguae emwa na. Ne oghọghọ la ẹguae. Ah! Ọ gha ma la owa ne ogie mwa. Kakọ mwẹ ma mu ẹre ne ọ guẹ a rre emwa zẹ vbe okhuo ne uwa ya yin vbe ẹdagbọn mwẹ. Oghọghọ ni vbọ, oghọghọ ka wa rre ẹguae na tẹlẹtẹlẹ gha dee. Mẹ. Osawe. Dọmọ. I guan nẹ. Ẹko, emwi ne I tie uwa ba, te ọ ye kpẹn vbene a yin mẹ. Ibude kherhe ẹ i re ọnii rre ne uwa. Rhunmwuda ẹdẹ ọ ya gbe itan wẹẹ, kha wẹẹ, ọmọ gha la nẹ vbe ne a gbe ibude, a ghi rrie nẹ. Rhunmwuda ọna vbe mwẹ, aro ẹki ne uwa do vbe ẹvbo na, iro ne uwa fiẹ, uyinmwẹ uwa werriẹ. Wa vbe sẹrriọ wẹẹ ọkhaẹmwẹ ne ọ khuọkhua ẹ i miẹn khin vbe ẹvbo na. A ma miẹn, ẹ i khin vbe ẹguae. Ẹ i wa rẹn sẹrriọ. Ne ugbo gie evba, inu ẹdẹ ban, wa la wọdọ. Iye wa la uwa rre wọdọ, a mẹ ọ khian la uwa rre wọdọ. Ibude ne ọ khẹke ne ọ ni rre ne uwa, e rre ne uwa na. Ọna ẹ i tie uwa ba. Ọdọ mwẹ ne ọ ma dẹ vẹ mẹ ye. Ẹmwata ye ta, baba. Emwa ma rẹn kpa emwi ne uwẹ ta na, baba. Khẹke ne u gbe ẹre ọmwa ma mẹ na rre si ma wa be emwi ku. Baba, rhunmwuda ne u ya rre sin uwa wan, sin u ma te emwi rhọkpa. Vbe ọ khin na? Ẹ i mwẹ, ẹ i mwẹ, ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Ogie mwa, ẹre ọ gu mwẹ guan vbe iye ẹguae ẹse. Ọ khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọ wẹ irẹn vbe ne irẹn rhie usun ọkpa vbe ivbi rhie mwẹ ne iran gha rre, ne ọ gha rre ẹguae ghiẹn, zẹ vbe ọvbokhiẹn. Ọnii wa ye uwẹ wa wan sin, baba. Wa ta ya mi ma sin, a wa vbe ghọghọ vbe uwa vbe a otọ ọkpa vbe nene ẹguae. Baba, dọmwẹ ne ọ gie ita iran rrie na, vbe ọkpa ru ima. Ọ vbe inu kan ẹn, tama tama mwẹ vbe khama nọ khin uwa. Ọ wẹ wẹ vbe ya ma la wa. Hey! Nẹ! Hey! Sawẹse! Hiu! I ma ghi de ye na agbọn ta. Ijebe, ijebe, ijebe. Hey! Ighọghọ! Ẹ káàbọ̀ wá ghọghọ nọ ẹ o. I vbe do aro enogie. Sawẹse. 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 Ẹ o, emwi rhọkpa ye mwẹ ne I ye sẹ mwẹ. Ne I ye sẹ mwẹ. Ma mẹ ke mẹ ya ghe vbọ, u miẹn eke ne imẹ rrie, ẹ ti gie. U mudia ne ọvbokhan bẹghe, u bu isi, ọ i fi ọghọ. I ye sẹ mwẹ. Ẹfẹko ne bu mwẹ mwa. U bu isi ne ọvbokhan bẹghe. wa rrie ugbo ni. Ye, ma ye wẹ a te ye ugbo ẹre na, emọ ru yẹn. Saọn, ya rhie ọpiagada rre ugbo. A wẹ irẹn mwẹ ọrhunmwu yẹn. I wẹ I te ye ugbo, deghẹ ọ ne ovbi a khian vbe a wẹ do wọ mwẹ, a do va mwẹ vbe odọ nii. I te. Osahọn, u ma na ye ugbo vbe ẹre na, a mwẹ ọmwa vbe orhiọn wẹ evbare rrọọ nuẹn. Osa vbe ne u ma na bu mwẹ a do ugbo, wa mwẹ orhiọn wẹ, u rhie evbare owa na vbe ẹre na, Osahọn, u rhie evbare owa na. U ye yi ikpẹdẹ owa na, u wẹ u da. Wa wẹ do vba mwẹ. Keghe ghe ma, a ye ugbo, a vbe miẹn ghe ne a rẹn wẹ vbe owa. Ẹmwẹ wa ye mwẹ. Saọn, uwẹ mwẹ wẹ gbe. Mẹ yẹn. Ovbi, wa wa. I ma na miẹn wẹ dọkpẹ, I sẹtin tota. A wa je vberriọ na, ko wa rhiẹnrhiẹn. Vberriọ yọ nẹ. Saọn, a ye, mẹ miẹn ra vbe hae. Wẹ i do amẹ ọnii hia ya tie. Ọ ma la owa rẹ. Ibude kherhe, ẹ i wẹ ne I rhie nu. Wẹ te u khian kpa rrie ọghe ọdafẹn na vbe akhuẹ. La wowo ye mwẹ ne u ye mwẹ, u gha sẹ evba, u ghi yin mwẹ ọvbokhan ẹse. Rhunmwuda, ọmwa ogie, ẹ i ye vbe ọmwa kẹkan. Levba sẹ evba, wẹ wẹ erha, yọ ne ọ wan kha vbe ya fẹfẹ vbe ẹguae nii. Ọ ma khẹke ne u ya ru emwi ne ọ ra ya mu ẹgbe otọ. Ọna ibude kpẹn ne I ho ne I rhie nuẹn yọ, ẹ fa ma wa o. Wẹ sẹ, I gha gele yin vbene u gele kha, I gha gele vbe yin uyinmwẹ esi nii, ne a miẹn wẹ uwẹ gha vbe rrie ẹguae nii, ẹko ya vbe sẹ ọre ọyẹnmwẹ. Wẹ sẹ orinmwẹ, wẹ sẹ, ghe, wẹ wẹ ẹguae nii, ekhanmwẹ ya vẹ ye ovẹn ni o. A rhie uyi nene ne ọ sẹ ọmwa. Okpia rre evba ọ rhie uyi ẹre nẹ, okhuo rre evba ọ rhie uyi ẹre nẹ. Ugbẹn eso, ọ wa mwẹ ẹghẹ eso, erha uyẹn gele wa rre, ọ wa rrie ọghe ọdafẹn. Ọ nọ ye uwẹ kie. Ọ wa vbe yin uyinmwẹ ọvbokhan ese nii. Ọ wa tie wẹ ne uwa de diguẹ. Uyi ne uwẹ rhie ẹre yọ egbe. Ẹghẹ ne ẹvbo ya tie, rhunmwuda zẹ vbe iyinrẹn nọ ni na vbe nọ gie ni. Uyi ne ọ vbe gu irẹn ni, ọ vbe a gu uwẹ, rhunmwuda uyi ne ọ gu ọba, ọ vbe gu ẹbẹ. La wo gho ye mwẹ, ọna ibude kherhe ne iro ni rhie ni. Ẹ yi ima ye unu, ẹ de ye unu agbọn. La wo gho, rhunmwuda ẹvbo viọ obọ wa gua aro nian, a wẹ a ghe vbene ọ sunu. Mẹ vbe rẹn wẹ ye ekhue nene. La wo gho ye mwẹ. Irọ ye mwẹ, ya lo vbe vbiẹ ẹsẹ, wa vbe ẹsẹ ma. Iye mwẹ keri uku kpakpa, ọ keri uku kpakpa, I ma miẹn ya ma vba ye. Iye mwẹ keri uku kpakpa, keri uku kpakpa, I ma miẹn ya ma vba ye. Agbọn ni kpokpo ọmwa nọ o, iran i gie a sẹ ẹdẹ yi o, iran i gie a sẹ ẹdẹ yi. Iye. Osanobua, agbọn na wa je ẹghẹ nian na. Iye ẹdẹ mwẹ ọmwa rhọkpa ne a tutu nian. Iye ọkpa ni te vbe ye egbe kọ. Mẹ vbe miẹn mwẹ. I mwẹ ẹmwẹ ovbi erha, I mwẹ ovbi iye. I mwẹ ọmwa ọkpa ne irẹn i tubu. Ra ne I khian ma, ma wẹ khian ma zẹ, Baba. U rhie mwẹ ye isẹ na rre, Baba. Baba, wẹ ọ gie emwa agbọn, wẹ mu ẹtin yan. Otọ ọkpa ẹkan ne evbi ibiẹmwẹ te vbe sẹ amẹ, agbọn ye iwegbe ya miẹn mwẹ re. Baba, I ye ẹzẹ mwẹ khian ẹzẹ mwẹ gba. I gha lovbiẹ ke iye mwẹ, I mu emu yan ẹn. I gha lovbiẹ ke iye mwẹ, I mu emu yan ẹn. I gha lovbiẹ ke iye mwẹ, I mu emu yan ẹn. I ma na wẹ na rhọkpa. Ya ma bọ o, a ma use ne sẹ ghi si o. Ya ma bọ o, a ma use ne sẹ ghi si o. Evba ma use ne sẹ ghi si o. Evba ma use. Ọna ẹkhu ne ọ rrọọ, ne ọ rhie ẹkhu na, a hua nọ, okhuo fi owẹ la ọ, hiehie, a wa wua, a wa wua. A ghi wẹ okhuo fi owẹ la ọ, zẹ vbe mẹ ne ọvbokhan rẹn, emwa ghi vbe gu mẹ vbe la. Okhuo, okhuo, a wẹ iye nọ, a wẹ ọtiọnrẹn nọ. Ne ọ ghi okhuo nẹ hiehie ọvbokhan rẹn o, a wa wua. Ẹri wẹ gberra eva. Wẹ gberra evba. Kemu sẹ na sẹ, la wo. Gberra edian, ne gbe khian. Gberra obọ ni na ma ọdọ obọ na, gberra ni mọ na. Emwi na sẹ omi vbe ẹvbo, emwi sẹ ne ọ wegbe na sẹ omi, ọ tobọ ya kharha kua. A i kọlọ ẹe, a i kọlọ ẹe, a i fi ugbe yọ, ne ọ tobọ ẹre ọ kharha, a i vbe rriọ. A i vbe rriọ. Ọna ẹre ẹvbo kẹkan o. Ọna emwa la gue ni ka ogun. Na ma na. Uwewe na kherha. Mẹ i khọn wẹ khian la na. Awa. Emwa, ẹ i khuẹrhẹ na rrie ẹho. Ẹhẹn. Awa na. Okpia ke ikhuo ọse mwẹ. Ọna ẹ ma wa ye hie. Mẹ ọ tie ruẹ. Emwi tie ruẹ ba ẹre nọ wẹẹ, I ma ho ne u do gha gu Amalawa gban kpẹ. Emwi kemwi ne u rhirhi gha sunu vbe owa na gha mwẹ busy gbe. Ma rẹn. Abayọn. Zẹ vbe amwẹ erha, emwi eso gha sunu ne uwa ya gu ẹe guan, ogbibiẹ rhunmwuda mwẹ. Ọnii ma rhie ma wẹẹ ọzuọ ẹre u khin. Ẹdo wẹẹ ọdọ vbe amwẹ, ẹ i ra bọ owẹ ẹzọ na. Vbe uwu ne ọ do zẹ wẹẹ rẹn sẹ owa na, I ma yayi wẹẹ vbene ọ ye vbe ẹdẹnẹrẹ na nian, erriọ ọ te gha ye. Baba, uyinmwẹ ẹdẹdẹ ma yeye, ẹdẹdẹ ma ẹkọbọ. Eni hia mẹ tama uwẹ na, vbe ọ rhirhi gha sunu, wẹ gbe ibiẹ rrie. A deghẹ u ma sẹtin zin egbe, rhie ukpọn ne u kpa yin uwa rre. Ma rẹn, erriọ vbe ye vberriọ, a i miẹn eke ne a na sunu, ne uwa ya gu ẹe guan, u rhie ukpọn ne u kpa yin uwa rre. Ma rẹn. Yọ, baba. Ọ gie vbe uhunmwu, yo nẹ o, emwikemwi ne ọ nọ ruẹ, wa mu ẹn, u rhie nẹ. Uhunmwu. Amalawa. Amalawa. Ye mwẹ na mwẹ vbo? Koyọ. Ọ te kpẹ nẹ kherhe ne imẹ khama ruẹn wẹẹ ọmwa mwẹ gbe ogiẹ kuẹ. Lahọ, de u ma he ye wẹ fo. Yayi emwi uwu eso a ya rre owa. Ọ wa rrọọ. Ya wowo. Gie a ye emwi miẹn, ne I miẹn ya miẹn asẹn ghẹ ho. Ọnii wẹ wa te mẹ ba. Lele uvbi ne ọ tota kẹ wẹ na, ọna ma sẹ ne ọ gha gie nene miẹn owo ye ọkpan ne ọ mu rre. Vbene uwẹ na ghẹ te wẹ emwi vbe odẹ rrie vbe odọ, ọ na wa ke odọ wa gọtie mwẹ rhunmwuda emiọnmwẹ. Mudia khẹ. Ya. Ọmwa gha vbe a mwa wa ẹre ne ọ gha ye obọ hẹ esan. Ẹ i re uwẹ okhuo ne imẹ rhie ye owa. De ọmwa vbe ne uwẹ ni wẹ, ne uwẹ i wẹ ne imẹ gha tie ne I gha gie uhunmwu ne ọ gha rhie evbare mẹ, vbe ọ gberra wẹ na kpa. Amalawa, I nọ mwẹ ota. Ọma, uwẹ si. U gha ye ẹsọn gbe mwẹ wa nẹ, u keghi ghẹ te u rhie okhuo ye owa. Rhunmwuda ẹsọn ne I miẹn ke do gha dee, ọ ma i sẹ, ọna ma sẹ nọ wẹ. Deyi! Erha imẹ, o wẹ guguan vberriọ ni. Lare, a rhie ẹtin ni nu hia guerra guan rhirhi miẹn. Ghẹ, ọ gu ẹre wo gie nọ. Rhunmwuda ọnii, uyi na rhie ne ogie, ọ khẹke ne u na rhie nẹ, rhunmwuda ẹ i wa. Ẹo, deghẹ uwu ne ọ gbe iye mwẹ, ọ ma gbọn wẹ te khin. Ẹ mwẹ wẹ, erha mwẹ, ẹ i lo ẹko ye obọ. Rhunmwuda, mẹ ma bẹghe emwi ọkpa vbe egbe uwẹ, mẹ ma bẹghe emwi vbe egbe uwẹ. Ọni sẹ ẹre. Ọkhọ khian họ shuọ nu ni, a ọ ma gban nọ yeye. Deghẹ ne I na gu wẹ rre ẹguae ma, ọ gha gu ẹdẹghe mwẹ vbe odẹ ne u gha gu mwẹ guan vbe orhirhi mẹ. U si ye ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ rre owa. Ghẹ, ẹdẹ ya zẹdẹ ẹdẹ emwi kpo yeye. U gha gu mwẹ guan, u gha gu mwẹ guan. Ya gele khama ruẹ, wẹ imẹ. Amalawa. Vbọ khin? Amalawa, isia mẹ. Isia mẹ wẹ na do ọna na. Amalawa, mẹ ghi tota wẹ isia mẹ gha kpa unu ihẹn gie ovbi mẹ. Yi? Uvbi ko. Baba, u bẹghe ẹre. U bẹghe emwi ne I gha tama wẹ ni, u bẹghe ẹre. Baba, I tama wẹ ghe owa na, ẹ i gu ima okhuo ne ọ ma rhie ye owa na. Ẹ i gu ima eva, Emwa na gie mẹ eva yeye. Imẹ a rre emwi ne imẹ kpa ye owa na rre. Erriọ ne ọ ya miẹn. Ẹdẹ owu sokhuo a sẹ okpia gbe, ọ ghi ya mu ẹdẹ ne a do da khian rre, ẹ ọ ghi mẹ vbe amalawa na khin. Ọ gele rre uwu ẹkhuo na, ne iran na wo okhuo la emwa, ne I gele ya rre ke ẹdẹ rria dee, ma i la emwa.